כבוד פארצושטעלן הרב הגאון ר' אברהם שאל שליט"א. אזוי ווי ס'איז ערב שבת, ס'איז נישט דא קיין פיר שעה ביזן זמן, איז שווער צו מאריך זיין, דארף מען מקצר זיין. ווייל א איד דארף האבן אימת שבת, רבי שמשון פינקוס ברענגט, ער איז געווען א יונגל אין בראונזוויל, איז ער געשטאנען מיט רבי יוסף ליס, כ'ווייס נישט ווער ווייסט וויפיל אידן ווייסן ווער דער איד איז געווען, ס'איז געווען א איד רבי יוסף ליס אין אמעריקע, שפעטער האט ער געוואוינט אין ארץ ישראל, ער איז געווען א איד א אדם גדול עד מאוד, ער איז געזיצן און גערעדט, געשטאנען און גערעדט מיט אים שבת אין א פארק אין בראונזוויל. און ס'איז געווען דארטן א טיר, און ער האט זיך אנגעליינט אויפן טיר הין און צוריק, האט רבי יוסף ליס געפרעגט וואס טוסטו? האט ער געזאגט גארנישט, געפרעגט נאכאמאל וואס טוסטו? האט ער געזאגט גארנישט, זאגט ער א איד שבת איז נישט דא אזא זאך ווי גארנישט, ער דארף וויסן וואס ער טוט, האט ער אים געזאגט ער האט געהאט א זיידן א קאצקער חסיד, און ווען ס'איז געקומען חצות ערב שבת האבן זיין הענט אנגעפאנגען ציטערן פון אימת השבת, און פון דארטן איז אים געבליבן דער פחד פון שבת. איז אז מען שטייט פיר שעה פאר שבת אין א גאס וואס שבת איז שוין פארלוירן די אימה פון שבת, די פחד פון שבת, אין יראים שטייט אז ס'דא א מצוה מורא האבן פון שבת, אזוי שטייט אין יראים אז ס'דא א מצוה פון מורא האבן פון שבת, לא משבת אתה מתיירא אלא מי שציווה על השבת, אבער על כל פנים מען דארף דאך מורא האבן פון שבת איז אויפהאלטן אידן ווען ס'קומט דא פיר שעה צו שבת און חס ושלום מעורר זיין אידן אז זאלן. פוגם זיין אין קדושת השבת איז א גרויסע אחריות וועט מען מקצר זיין אבער מ'וועט רעדן דברים וואס איז נוגע יום טוב וואס שמחת היום טוב איז זמן שמחתינו אין א דור וואס שמחה איז אפגעטייטשט נישט ריכטיג. א דור וואס שמחה מיינט הוללות, אדער א דור וואס ליידט פון עצבות זייער שטארק, כ'האב געהערט פון א יונגערמאן, א ידיד מיינער וואס איז ליידער וואוינט אליין, איז ער געגאנגען צו רבי חיים שליט"א און געבעטן רבי חיים קניבסקי אז ער וויל עסן ביי אים שבת, עסט ער ביי אים יעדן שבת ביים טיש, האט ער מיר געזאגט אז ס'גייט נישט אדורך קיין פינף מינוט וואס מ'קלאפט נישט אויפן טיר מיט אן אזכרה. רבי חיים האט אים געזאגט אז אכציג פראצענט פון אזכרות בדורינו וואס ער האט זענען חולי נפש. אכציג פראצענט פון אזכרות, איך האב עס געהערט פון יונגערמאן וואס האט עס געהערט פון רבי חיים, אכציג פראצענט פון אזכרות בדורינו איז חולי נפש. דאס הייסט אומצופרידענע מענטשן, מענטשן וואס האבן נישט קיין שמחה. עס קומט א יום טוב פון שמחה דארף מען נאר פרובירן געבן א איד אן הרגשה וואס מיינט שמחה און ווי אזוי מען טרעפט שמחה אין א וועלט פון כל מיני זאכן וואס פרובירן אוועקצונעמען שמחה און גורם זיין א מענטש עצבות רחמנא לצלן, פרובירן ארויסצוברענגען ווי מען קומט אן צו שמחה. און ס'איז אמת ס'איז דא א קשיא, א אפענע קשיא, יצחק איז נקרא על שם הצחוק, צחוק עשה לי אלוקים, הייסט ער יצחק על שם הצחוק, שם השמחה, יצחק איז דאך לכאורה מידת הדין, מיר קענען נישט קיין קבלה ספרים, אבער על כל פנים א חסידישע ספר שטייט אז יצחק איז יראה, יצחק איז גבורה, מידת הדין, ווי קומט צו יצחק צחוק און שמחה? אין אונזערע מושג איז שמחה און צחוק, שמחה און יראה איז צוויי אנדערע וועלטן, און פונקט יצחק וואס ער איז מידת הדין זאל ער האבן די ענין פון שמחה, ווי גייט עס? ס'איז דא דריי שטיקלעך שפת אמת אויף דעם, מיר רעדן איין שטיקל שפת אמת, אז ס'וועט זיין צייט וועט מען אנקומען צו א צווייטע שטיקל שפת אמת. איין שטיקל שפת אמת זאגט ער דברים נוראים עד מאוד, ישמעאל איז געווען א מצחק, זאגט רש"י וואס טייטש א מצחק? ער האט ארומגעשפילט מיט עבודה זרה הייסט צחוק, גילוי עריות הייסט צחוק, שפיכות דמים הייסט צחוק, אין אנדערע ווערטער דריי עבירות חמורות, אלס איז געווען א ליצנות ביי אים. וואס מיינט עס אז ס'איז געווען א ליצנות ביי אים? ס'איז נישט געווען ביי אים קיין ערנסטע זאך אינגאנצן, ס'איז געווען לייכטזיניג, לייכטזיניג, ס'איז אים גארנישט געווען עובר צו זיין אויף דעם, גיין עובר זיין אויף אן עבירה, ס'האט אים גארנישט געשטערט, ס'איז געווען ביי אים א לייכטע זאך, מצחק, ס'איז ארומגעשפילט, נישט מער ווי דעם. אין אנדערע ווערטער, עס האט געפעלט די גאנצע עול, די גאנצע יראת שמים, די גאנצע פחד. ס'איז געווען א לייכטע זאך צו זינדיגען. זאגט דער הייליגער שפת אמת, אז מ'איז אנגעקומען צו יצחק מציע זיין עולם הזה, מציע זיין די וועלט, איז עס געווען ביי אים א געלעכטער. א געלעכטער, וואס גיבסטו מיר? וואס ברענגסטו מיר? וואס גייסטו מיר מציע זיין? וועלכע זאך גייסטו מיר מציע זיין? דו גייסט מיר מאכן אינטערסירט אין דעם? יצחק איז נקרא על שם הצחוק, ווייל אלס וואס די וועלט האט אים געגעבן און אלס וואס די וועלט האט אים געוואלט געבן איז ביי אים געווען איין שטיק צחוק, איין שטיק צחוק, דו גיבסט מיך גארנישט, דו האסט נישט וואס וואס מיר מציע צו זיין. לאמיר דערמאנען א לשון פון רמב"ם אין איגרת תימן. ווי דער רמב"ם זאגט אין איגרת תימן אויפן פסוק, שובי שובי השולמית ונחזה בך מה תחזי בשולמית כמחולת המחנאים, שטייט אין רמב"ם אין איגרת תימן א מדרש, מיר האבן דעם מדרש אויף אביסל אנדערש אבער אזוי שטייט אין רמב"ם אין איגרת תימן, די אומות העולם זאגן פאר כלל ישראל, שובי שובי השולמית, קומט צו אונז, כלל ישראל ווערט אנגערופן שולמית ווייל זיי זענען שלם, ווייל זיי זענען גאנץ, שובי שובי השולמית ונחזה בך, מיר דיר ווייזן וואס מיר האבן צו געבן, מיר האבן דיר צו וואס צו פארקויפן, קום און קוק וואס מיר האבן צו פארקויפן. אמאליגע צייטן איז עס געווען אויף א קלענערע אופן, בזמנינו די שובי שובי השולמית ונחזה בך, שרייט דאך ארויס די שובי שובי השולמית ונחזה בך, ס'דא א ווינדאוס וואס ברענגט די גאנצע וועלט אריין אין שטוב אריין, די גאנצע וועלט אריין אין שטוב אריין, מען קען זען די גאנצע ונחזה בך פון די גאנצע וועלט, און מען זאגט, מען שרייט, שובי שובי השולמית ונחזה בך, קום און קוק וואס איך האב צו געבן, איך האב טעכנעלאגיע צו געבן, איך האב בגדים צו געבן, איך האב הנאות פון עולם הזה צו געבן, איך האב וואו צו פארן, גיב א קוק וואס איך פארמאג. זאגט כלל ישראל צוריק, מה תחזי בשולמית, וואס קענסטו מיך געבן? וואס קענסטו מיך געבן? כמחולת המחנאים, דו קענסט מיר געבן אזוי ווי די דגלים? דו קענסט מיר פארקויפן עפעס עולם הזה? איך האב דאך גארנישט, דו קענסט מיר גארנישט געבן. יצחק אבינו איז געווען דער דרגה פון יראת שמים, דער דרגה פון יראת שמים, אז די גאנצע וועלט איז ביי אים געווען איין שטיק צחוק, איין שטיק ליצנות, ס'איז גארנישט געווען ביי אים וואס די וועלט זאל אים מציע זיין, דאס איז די מדריגה פון יצחק, און דאס מיינט אז יצחק איז על שם הצחוק, ס'איז נישט דא וואס דו קענסט מיר מציע זיין אז דו זאלסט מיר אינטערסירן אין עולם הזה, ס'איז אלעס א ליצנות ביי מיר, ווייל איך האב דעם רבונו של עולם, איך האב דעם אייבערשטן. אונזערע גאנצע לעבן איז דא איין נקודה וואס מען דארף ארויסברענגען, שמחה מ'איז א איד! שמחה מ'איז א איד, דער איד הקדוש פון פשיסחא, היינט איז די יארצייט פון איד הקדוש, דער איד הקדוש פון פשיסחא האט געזאגט אז א איד דארף זיין בשמחה א גאנצן טאג, פון א ברכה פון שלא עשני גוי אינדערפרי, פון שלא עשני גוי אינדערפרי דארף ער זיין בשמחה, איך זאג קלאר, אונזערע עלטער זיידעס, עלטער עלטער זיידעס האבן אפשר געהאט א נסיון, ווייל די גוי האט נאך אויסגעזען א מענטשליכע גוי. לאמיר קוקן ווי אזוי רבי ירוחם די משגיח אין מיר אין פרשת כי תשא, אין פרשת כי תשא אין די פינף בענדער די שווארצע בענדער, שטייט אין רבי ירוחם אז אין זמן ווען ער איז אויפגעוואקסן איז אין א גוי'אישע שטאט אז א מאן איז געגאנגען אין גאס מיט זיין פרוי, א גוי, ותהום כל העיר, די גאנצע שטאט איז געווארן פאררודערט, ווי ווען קומסטו שפאצירסט אראפ אין גאס, וכי סוס אתה, ביסט דען א פערד, די לך מה שיש לך בבית, איך זאג דיר קלאר וואס עס שטייט אין רבי ירוחם, אזוי איז געווען אמאל א וועלט, איז צו זאגן שלא עשני גוי, מען איז געווען א שטיקל בעל מדריגה. דער אייבערשטער האט אונז געטון אזא נורא'דיגע טובה, אזא נורא'דיגע טובה, ער האט גענומען דער גוי און אויסגעטון, דיר געוויזן ווי געמיין ער איז, ווי נידריג ער איז, ווי שמוציג ער איז, איז קען דאך א איד טאנצן פאר שמחה. טאנצן פאר שמחה, איך בין נישט קיין גוי, איך בין געבוירן געווארן צו א אידישע טאטע און מאמע, די בשמחה זו, צו זיין מוקף בשמחה פון אינדערפרי ביז ביינאכט. כדי מען זאל געדענקען וועט מען נוצן חכמת הגימטריא, תש"פ, א מספר וואס אלס קינד האט מען קיינמאל זיך נישט געראכטן אז מ'וועט אמאל הערן אזא מספר פאר אונזערע אויגן. תש"פ איז בגימטריא פונקטליך שלא עשני גוי. דאס איז עבודת הזמן, עבודת הזמן איז שלא עשני גוי, געדענקען ווער איך בין, געדענקען איך בין א איד, און פאר דעם אליין דארף איך זיין בשמחה. עס קען זיין ס'איז זייער פשוט, די גמרא זאגט אין עבודה זרה דף ג, אז לעתיד לבוא די אייבערשטער וועט מאכן א בירור צווישן אידן און אומות העולם, וועט די אייבערשטער מאכן א בירור מיט די מצוה פון סוכה, די אייבערשטער וועט ברענגען א סוכה, די הייסט געבן א סוכה, זאל ברענגען א סוכה, הוציא חמה בנרתיקה, און די גוים וועלן בועט זיין אין די סוכות. כ'האב געהערט פון מיין טאטן זכרונו לברכה א מורא'דיגע יסוד. מיר זאגן תרי"ג מצוות התלויים בה, וואס מיינט תרי"ג מצוות התלויים בה? א איד זאגט יעדן טאג א לשם יחוד אינדערפרי, ער טוט אן תפילין, ער טוט אן א טלית, תרי"ג מצוות התלויים בה, וואס מיינט דאס? האט ער געזאגט א מורא'דיגע נקודה, יעדע מצוה האט א געוויסע נקודה אין זיך, די נקודה איז דא אין אלע תרי"ג מצוות. ס'הייסט אלע תרי"ג מצוות האבן תרי"ג נקודות אין זיך, מיט א מיוחד'דיגע נקודה פון יענע מצוה. למשל, פרה אדומה איז א חק. איז פרה אדומה מיוחדת א חק. אין יעדע מצוה איז דא א נקודה פון א חק. דאס איז תרי"ג מצוות התלויים בה פון פרה. סוכה איז די מצוה מברר זיין די חילוק פון א איד און א גוי. דאס איז די מצוה פון סוכה. דאס שטייט אין די גמרא דף ג. אז די בירור פון א סוכה פון א איד און א גוי איז די בירור פון א איד און א גוי איז מצות סוכה. יעדע מצוה האט אין זיך דאס, אבער סוכה איז מיוחד אויף דעם. די דור פאר אונזערע דור איז געווען רגיל א שפראך א יוון אין סוכה. אמאל איז געווען נישט קיין ברירה אריינלאזן א גוי אין א סוכה. פארוואס? ווייל א סוכה און א גוי גייט נישט צוזאמען, ווייל סוכה איז די בירור פון איד מיט גוי. אה, דעריבער איז עס זמן שמחתינו. דעריבער קען מען פאדערן פון יעדע איד שמחה סוכות. ווי קען מען פאדערן פון יעדע איד שמחה? היתכן יעדע איד קען מען פאדערן פון אים שמחה? יא, דער שמחה אז דו ביסט א איד און נישט קיין גוי, קען מען פאדערן פון יעדע מענטש, יעדע בר מצוה יונגל. ביסט דאך א איד! שפרינג, טאנץ, דו ביסט דאך א איד, דו ביסט דאך א איד, נישט קיין גוי, פאר דעם אליין דארף מען זיין בשמחה. דאס איז זמן שמחתינו, דאס איז יצחק מצחק, די גאנצע גוי'אישע וועלט איז איין שטיק ליצנות ביי אים. וואס די גוי'אישע וועלט האט צו זאגן איז איין שטיק ליצנות. ווען מען וואלט געלעבט אזוי. לאמיר פרעגן זייער א פשוט'ע שאלה, ווען א גוי האט נישט קיין סמארטפאון, ווען א גוי האט נישט קיין סמארטפאון, ווען ווען די גוי האט נישט מחבר געווען אזא מציאות פון א סמארטפאון, וואלט איין איד גענומען א סמארטפאון אין האנט אריין? די איינציגע סיבה וואס איך האב א סמארטפאון איז ווייל די גוי האט א סמארטפאון. ס'בהיר כחמה. און טאמער דער עולם איז נישט נוגע ווייל זיי האבן קיינער נישט דא קיין סמארטפאון, הלוואי וואלט איך געווען גערעכט. אבער איך וועל זאגן די אמת, און עטס ווייסט זייער גוט די אמת, אז אפילו די מענער זענען אפגעהיטן זענען די ווייבער לא עלינו ולא עליכם, אלע האבן סמארטפאונס. פון די שענסטע שטובן. און וואס צו טון ווען א בחור קומט אריין צו מיר און זאגט מיר אז כ'האב גע'גנב'עט מיין מאמע'ס סמארטפאון, איך בין געגאנגען אין שאול תחתית אריין. נישט איין מאל, נישט צוויי מאל, נישט דריי מאל האב איך עס געהערט פון א בחור. כ'האב ביינאכט גע'גנב'עט פון מיין מאמע'ס פאקעטבוק די סמארטפאון, און איך בין געגאנגען אין שאול תחתית אריין. איי די טאטע איז ראש ישיבה? אבער די מאמע איז א CEO אין א קאמפעני, זי דארף א סמארטפאון, זי איז נישט קיין מענטש אן דעם. פארוואס? אלס ווייל די גוי האט עס דארף איך עס האבן? ס'איז נישט דא קיין שום חורבן אין אידישקייט בדורינו וואס נעמט זיך נישט ווייל מ'וויל דומה זיין צום גוי'אישע וועלט. די עבודה פון די יום טוב פון סוכות איז אז די גוי'אישע וועלט זאל זיין ביי מיר א צחוק, א ליצנות, ער האט גארנישט מיר וואס צו פארקויפן, ער האט גארנישט וואס מיר צו געבן. ווייל איך בין א איד, און איך דארף נישט וואס די גוי'אישע וועלט דארף, איך האב נישט וואס די גוי'אישע וועלט האט צו פארמאגן, דאס איז זמן שמחתינו, דאס איז די שמחה פון סוכות, דאס איז די שמחה פון סוכות, נעמען דעם גוי'אישקייט אינדערויסן, נעמען פון זיך ארויס דעם גוי'אישקייט, די שמחה איך בין א איד. פארוואס קומט שמחת תורה נאך יום טוב? כ'האב פארשטאנען פון א שטיקל שפת אמת א דבר נורא, ניין נישט פון א שטיקל שפת אמת, פון א שטיקל בית ישראל האב איך פארשטאנען א דבר נורא. א איד זאגט יעדן טאג מגיד דבריו ליעקב חוקיו ומשפטיו לישראל לעשות חן לכל גוי. ווען קען מען זיך פרייען מיט די תורה? ווען דו ביסט א איד אן גויאישקייט. נאך סוכות אז א איד איז געווארן א איד, ער האט זיך מפריד געווען, ער האט זיך מבדיל געווען פון דעם גוי, איז דא שמחת תורה, ווייל די תורה איז מיינס, ווייל איך בין מופרד פון די גויאישע וועלט, האב איך זיך זיך צו פרייען מיטן תורה, ווייל לעשות חן לכל גוי האט מיר געגעבן די תורה, ווייל איך בין א איד. דאס איז די גאנצע יום טוב, די גאנצע יום טוב דרייט זיך אויף די נקודה אז איך בין א איד, אויף די נקודה אז איך בין א איד און איך האב די שמחה. לאמיר פרובירן אביסל עס ארויסצוברענגען קלארער. לאמיר צוריק גיין צו יום כיפור. מען וועט זאגן רבי עקיבא אייגער איז א קשיא, א לומדישע קשיא פון רבי עקיבא אייגער אויף א רש"י, אויף א תוספות אין שביעית, תוספות אין שביעית דאכט זיך מיר דף ח' עמוד ב', שטייט אין תוספות אז אויב מ'האט נאר געהאט איין שעיר יום כיפור, איין שעיר, א מצב, כלל ישראל איז געווען א ארעמע מצב, זיי האבן נאר געהאט איין שעיר, זאגט תוספות וועלכע שעיר וועט מען מקריב זיין, שעיר הנעשה בחוץ צו שעיר הנעשה בפנים? זאגט תוספות, אה, שעיר הנעשה בפנים קומט פאר שעיר הנעשה בחוץ, וועט מען מקריב זיין די שעיר הנעשה בפנים פארן שעיר הנעשה בחוץ. אונטערשטע תוספות אויפן עמוד, פרעגט רבי עקיבא אייגער אין גליון הש"ס, נו, ממילא נישט קוקן רבי עקיבא אייגער פארשטיי איך, אבער אין גליון הש"ס האט רבי עקיבא אייגער מיר צוגעצייכענט אז ס'איז א קשיא וואס מען דארף קוקן, ס'איז נישט דא קיין ברירה, דארטן דארף מען זיכער קוקן, פרעגט רבי עקיבא אייגער אויפן פלאץ, כאטש איך האב געהערט פון מיין ברודער רבי רפאל מורי ורבי אז אין א ב"ח דארף מען נישט קוקן ווען מען לערנט, אויב ס'שטימט די גמרא אן די ב"ח'ס גירסא וואס קוקסטו אין ב"ח? אבער רבי עקיבא אייגער דארף מען קוקן ווייל רבי עקיבא אייגער וויל עפעס פון מיר. רבי עקיבא אייגער זאגט א נורא'דיגע קשיא, א שעיר להשם איז דאך נאר דא ווען ס'איז דא א גורל, די גמרא זאגט אין השם קובע אלא הגורל קובע, פרעגט רבי עקיבא אייגער ווי איז שייך צו זאגן אז מ'האט גענוצט די שעיר להשם ווייל ס'איז נאר געווען איין שעיר, מ'דארף דאך עס נוצן להשם. מ'קען דאך עס נישט נוצן להשם, ווי זאגט תוס' אז מ'נוצט להשם מ'דארף דאך מאכן א גורל. רבי עקיבא אייגער בלייבט ביי צריך עיון אויף תוס'. דאך א מצוה ליישב תוס', יא. כ'האב געהערט פון מיין טאטן זכרונו לברכה, פשוט איך זאג איבער, איך מעג דערמאנען א זכות פון מיין טאטן, מיין טאטע האט געזאגט מיר כמה מאל אז מ'דארף נישט זאגן קיין תירוץ אויף א קשיא אז מ'קען שלאפן ביינאכט. אז די קשיא שטערט נישט צום שלאפן איז וואס דארף מען זאגן א תירוץ, גיי ווייטער. אויב ס'שטערט צום שלאפן, אזא קשיא פון רבי עקיבא אייגער דארף שטערן צו שלאפן. ס'איז א פליאה עצומה וואס טוט זיך דא מיטן תוספות. האב איך געקלערט יום כיפור, איך האב עס געזאגט אין בית מדרש יום כיפור, א חידוש נפלא. חידוש נפלא. און מ'קען מיר באפאלן פאר די חידוש, אבער מיר דאכט זיך אזוי שטייט אין תוספות. מ'דארף נישט קיין גורל צו קובע זיין להשם. מען דארף א גורל צו קובע זיין די שעיר משתלח. אין אנדערע ווערטער לאמיר הערן קלאר, א שעיר משתלח איז דאך נישט קיין קרבן בעצם. איז וואס גיי איך דא טון? איך גיי עס מקדיש זיין? איך האב נישט ווי אזוי מקדיש זיין א שעיר משתלח. די שעיר משתלח ווערט נאר מיט א גורל. אז ס'איז נאר דא איינס, אוודאי קען איך עס מאכן להשם שטייט אין תוס'. רבי עקיבא אייגער האט עס אויך געוואוסט, רבי עקיבא אייגער האט נישט אזוי געלערנט. איך זאג נאר וואס שטייט אין תוס'. אין תוס' שטייט אז די שעיר להשם האט נישט געדארפט האבן קיין גורל, די שעיר לעזאזל האט געדארפט א גורל. און אז ס'איז נאר דא איינס קען איך עס מקדיש זיין להשם. אויב אזוי גייט מען הערן א נורא'דיגע נקודה אין עבודת השם. ס'איז דא צוויי שעירים, זיי זעען אויס פונקטליך די זעלבע, שווים במראה שווים בקומה, פונקטליך די זעלבע, וואס מיינט דאס? וואס מיינט דאס? ס'מיינט דברים פחדים נוראים. ס'מיינט א איד האט אזא נסיון אז ער האט פאר זיך א שעיר לעזאזל און א שעיר להשם, און זיי זעען אויס ביידע די זעלבע, און ער דארף מברר זיין צווישן די צוויי. קענסטו מיר זאגן ווי אזוי א איד קען דאס וויסן? ווי קענט איר דאס וויסן? ס'איז דאך דא א שעיר להשם מיט א שעיר לעזאזל, זיי זענען ביידע די זעלבע, וועלכע איז להשם און וועלכע איז לעזאזל? שטייט אין די גמרא, ס'איז נישט דא קיין וועג אז דו זאלסט עס קובע זיין, דער אייבערשטער וועט דיך מוזן העלפן, דו מוזט האבן א גורל. אן תפילה, אן תחנונים פארן אייבערשטן, אן א גורל אז דער אייבערשטער זאל דיר מסייע זיין און ווייזן אז דאס איז די שעיר לעזאזל, איז נישט מעגליך מברר זיין די שעיר לעזאזל. נקודה א', נקודה ב', ס'איז נישט דא קיין קריאת שם אויפן שעיר לעזאזל, מ'איז קורא שם אויפן שעיר להשם. די וואס מיינען אז חינוך איז צו זאגן וואס דער לעזאזל איז, דאס קען נישט ארבעטן. קענסט נישט זאגן דיין קינד טאג איין און טאג אויס דאס איז א שעיר לעזאזל און דאס איז א שעיר לעזאזל, מען קען נישט דאס טון, דו דארפסט מאכן די שעיר להשם דארפסטו מאכן, דו דארפסט ווייזן די עבודת השם, די געשמאק אין עבודת השם, די גוטסקייט אין עבודת השם, די געשמאק פון דינען דעם אייבערשטן, דעמאלטס וועט די שעיר לעזאזל נתברר ווערן אליין. דער אייבערשטער וועט מאכן א גורל און ווייזן וואס דער שעיר לעזאזל איז. מיר דארפן ארבעטן אויפן שעיר להשם, מיר דארפן ארבעטן אויף ארויסברענגען עבודת השם און געבן אונזערע קינדער די גליקליכקייט פון אידישקייט, די גליקליכקייט פון אידישקייט, ווי גליקליך איז צו זיין א איד, ווי געשמאק ס'איז צו זיין א איד, און ממילא איז די גאנצע וועלט גארנישט. איז די גאנצע וועלט גארנישט. מה תחסי, וואס גייסטו מיר געבן? איך האב דאך די גרעסטע גליקליכקייט אין די וועלט. דאס איז אונזערע עבודה, און דאס איז די יום טוב פון סוכות. די יום טוב פון סוכות איז ארויסברענגען דער נקודה פון ארויסברענגען דער גוטסקייט פון א איד, דער שמחה פון זיין א איד, דער געשמאקייט פון זיין א איד. אין גמרא שטייט שמחת בית השואבה, מי שלא ראתה שמחה זו לא ראה שמחה מימיו ושאבתם מים בששון. די עבודה פון דער יום טוב איז מים און נישט יין. וואס איז פשט אין דעם? וואס מיינט מים און נישט יין? וואס ווייזט אונז ניסוך המים און נישט יין? זאגן אן הרגשה און שפעטער איבערזאגן א שפת אמת, א נורא'דיגע שפת אמת. אבער פריער מיר זאגן א הרגשה. יין איז טעמים. יין איז א טעם. יין איז טעם. ס'איז א זאך וואס גיט טעם, ס'האט א טעם. ס'איז משכר דעם מענטש, ס'גיט דעת דעם מענטש, יין איז א מורא'דיגע זאך. מים האט נישט קיין טעם. מים האט נישט קיין טעם, מים איז פשיטות, דער מהר"ל רופט אן מים פשיטות, ס'איז גארנישט, ס'איז נישט נשתנה געווארן, ס'איז גארנישט, ס'איז אזוי ווי ס'איז. ס'דא א זאך וואס איז פארגעסן געווארן פון כלל ישראל. ס'ווערט אנגערופן תמימות. עבודה פון חודש תשרי איז תמימות. שטייט אין דער חיד"א בשם רבינו אפרים אז תשרי איז בגימטריא תמים תהיה. א רש"י, כ'גלייב אז יעדער בחור דא קען מיר נאכזאגן די רש"י, איך וויל נישט פארשעמען א בחור, אז נישט וואלט איך גענומען א בחור זאל מיר זאגן די רש"י מיטן לשון. מ'מעג לערנען א היכל הברכה, א הייליגע קאמארנע. אויף דער רש"י, דער היכל קאמארנע ברענגט אז רש"י זאגט זעקס זאכן כנגד די זעקס ווערטער פון שמע ישראל, א נורא'דיגע שטיקל היכל הברכה, ווי אזוי די ערשטע זאך אין רש"י איז שמע, די צווייטע איז ישראל, די דריטע איז השם, א נורא'דיגע רש"י. רש"י זאגט תמימות, תמים תהיה איז תמימות. וואס מיינט תמימות? איך גיי איבערזאגן א מעשה. אפשר זאגן צוויי מעשות, איינס האב איך געזאגט נעכטן, איך וועל עס איבערחזר'ן היינט נאכאמאל. ויגד יעקב געפירט א ישיבה, געווען א טאג, א מארקס טאג, איז אריין געקומען א איד אין בית מדרש פיר אזייגער פארטאגס, דארף גיין אין מארק, ער איז אנגעגאנגען און גענומען זיינע תפילין, אנגעטון תפילין,. קומט צו אים א בחור אין ישיבה און זאגט אים, ס'איז נאכט, מען טאר נישט אנטון תפילין. זאגט דער איד צום בחור'ל, בחור'ל, ביסט אפיקורס, הנה לא ינום ולא יישן, ביים אייבערשטן איז נישטא קיין נאכט. קומט פרייטאג צונאכטס, דער איד גייט אדורך אין ויגד יעקב און זאגט, רבי איר דארפט פארמאכן א ישיבה, איר זענט מגדל אפיקורסים. פרעגט אים דער ויגד יעקב, וואס? זאגט ער די מעשה און די ויגד יעקב שמייכלט אפילו נישט. פרעגן די בחורים נאכדעם די ויגד יעקב, מאי האי? זאגט א איד האט תמימות, איך גיי אים אוועק נעמען זיין תמימות? איך גיי אים שטערן זיין תמימות? א איד האט מיר פארציילט, די קאשויער רב זכר צדיק לברכה האט זיך געפירט על פי ארי, יעדע פרייטאג צונאכטס געמאכט א ברכה אויף בשמים. קיינמאל נישט פארפעלט. ער איז געווען אין לאס אנדזשעלעס אין א שטוב און געבעטן די באלעבאס פאר בשמים. זאגט אים די באלעבאס, רבי, בשמים נעמט מען מוצאי שבת, בשמים שבת איז מוקצה. ס'איז א מנהג ישראל, איך פיר זיך על פי ארי. חס ושלום אוועק נעמען די איד'ס תמימות, אזוי האט ער געזאגט, די איד זאגט ס'איז מוקצה, איך וועל נעמען און זאגן עס איז נישט מוקצה, וועט זיך אים שאקלען די וועלט, לאז אים מיט זיין תמימות, ער האט נישט גענומען קיין בשמים, איינמאל אין לעבן וואס ער האט נישט גענומען קיין בשמים, תמימות, תמימות, אן ארטיקל וואס איז פארלוירען, מען מעג עס זאגן ברבים אזא שפראך. ליידער ליידער דא אזא זאך וואס הייסט א רעזעמעי היינט, ס'איז פאר קיינעם נישט ביי קיינעם נישט פרעמד וואס די ווארט רעזעמעי מיינט, מיט שרייבן אויף א רעזעמעי אויף א בחור אדער אויף א נקבה אז זי איז א תמים אדער ער איז א תמים וועט ער ווארטן טאג און טאג און טאג אז די טעלעפאן זאל קלינגען, ס'איז די ערגסטע זאך וואס מ'קען זאגן אויף א אידיש קינד אז ער איז א תמים, א אויפגעקלערטע, א קלוגע, א חכם, א בר הכי, או דאס איז א זאך, א תמים? די ערגסטע חסרון, דאס וויל די תורה פון אונז, תמים תהיה עם ה' אלקיך, גיי מיט תמימות, נישט מיט חכמה, גיי מיט תמימות, הלך התהלך עמו בתמימות, וואס איז די חסרון פון נישט תמימות? מ'האט געלערנט פרשת כי, פרשת האזיני, הצור תמים פעלו. כי כל דרכיו קל אמונה ואין עול, אז א איד גייט מיט תמימות איז כל מה שיבא עליך איז קבל בתמימות, ס'ציט אים נישט וואס געשעט, די גאנצע וועלט היינט פון אישוס, די גאנצע וועלט היינט פון אישוס, די גאנצע וועלט פון פסיכאלאגיע וואס איז מצדיק אישוס, וואס איז מצדיק אישוס מיט עלטערן, וואס איז מצדיק אישוס מיטן אייבערשטן רחמנא לצלן, דאס איז די הפך פון תמימות, די הפך פון הצור תמים פעלו, געדענקען אז קל אמונה ואין עול. געדענקען אז די אייבערשטער פירט די וועלט און אז די אייבערשטער פירט די וועלט אזוי איז עס און מען דארף עס מקבל זיין בתמימות, דאס איז די עבודה פון די וועלט, דאס איז אונזער עבודה, אין חודש תשרי איז דאס שפיץ עבודה. לאמיר צוריק קומען צום נקודה, א מענטש וואס לעבט מיט תמימות איז אלעמאל בשמחה. איך ווייס נישט וויפיל אידן דא געדענקען דער דוגמא פון א תמימות'דיגע איד וואס האט אים גארנישט גערירט, ער איז אלעמאל געווען א צופרידענער מענטש, אלעמאל געווען א צופרידענער מענטש, ער האט נישט געהאט קיין פראבלעמען אין לעבן. דארטן קומט מען אן צו שמחה, ווען מען האט תמימות און מען קען לעבן מיטן רש"י פון תמים תהיה עם ה' אלוקיך, פון לעבן אלס און מקבל זיין אלס בתמימות, איז לעבט א מענטש בשמחה. אויב ס'איז זמן שמחתינו, איז עס א זמן פון מקבל זיין אלסדינג בתמימות, קען איך זיין בשמחה. א מענטש וואס קען נישט מקבל זיין אלס בתמימות, און ער קען נישט זאגן אויף אלסדינג הצור תמים פעלו כי כל דרכיו משפט קל אמונה ואין עול, איז דער איד קען נישט זיין בשמחה. דאס איז די שליסל פון זמן שמחתינו, תמימות איז די שליסל פון זמן שמחתינו, דאס איז אונזער עבודה פון תמים תהיה, שטייט אין רמ"ע מפאנו. אין מאמר מים גנים, שטייט אין רמ"ע מפאנו.